Donc, awal ɣur-k a lmir. Donc, azul fell-awen. Donc, ad aɣ-d-tsellmem di les groupes-nwen, neɣ la chaîne-nwen. Donc, aql-aneɣ di le centre de formation Mejras, neqqar-as nekkni Buɛban deg Mejras. Aql-aneɣ la neuvième édition. La fête de la plaquemine, lkermus urumi neɣ lkermus Mejras, kul yiwen amek s-yeqqar. Donc, malgré aseggas-agi, les difficultés nesɛa, parce que tettwaliḍ les directives avec ce qui se passe au niveau de la Palestine. Au départ, la fête-agi a été annulée, mais quand même avec des réunions avec les pouvoirs publics et tout, de la daïra, quand même on a pu relever le défi. On a maintenu la fête-agi, surtout avec l'assistance des exposants, donc on a pu, malgré avec un programme réduit, mais quand même, aql-aneɣ di ttiɛad, la fête de la plaquemine, il est pratiquement, mačči pratiquement, aql-aneɣ la clôture de la neuvième édition. Donc, nekkni iswi-nneɣ yewweḍ. On a plus de 120 exposants ass-agi, pendant les 3 jours. Et la plupart, c'est 30, c'est hors wilaya. Donc ça se voit l'engouement. Ttmuddun ukan akka d-yettasen si tmura n berra i la fête-agi la plaquemine. La curiosité, c'est bac kul yiwen, chaque année, nettwali des gens d ijdiden dagi, ils veulent découvrir lferwi-agi n plaquemine neɣ lkermus urumi. Donc, nekkni, ṣṣeḥ, parce que les acteurs principaux d nitni, ad s-iniɣ tanemmirt ukan d-yusan, cebḥen-aneɣ-d akk tameɣra-agi pendant les 3 jours. Tanemmirt i les exposants, mi ɣ-yetthonorin la fête-agi. Tanemmirt ukan akk iqeddcen, s leqrib neɣ s lebɛid, pour la réussite de cette fête. Tanemmirt tameqqrant a lmir, c'est bon courage. Merci beaucoup. Isem-iw Mehdi Maṣayed. Sɛiɣ akka tura deux livres. Amezwaru, Timcukkal-agi, d ammud isefra. Yeffeɣ-d en 2022. Wagi d ungal, c'est un roman s teqbaylit, bien sûr, s tmaziɣt. Wagi yeffeɣ-d en 2023. Cennuɣ daɣen, sɛiɣ un album. Lmeddas d umehraz, ya. Daɣen un clip yeffeɣ-d en janvier-nni ɣef yennayer. Voilà, donc, wagi d ammud. Si melmi i tebdiḍ tira? Akka, d'une manière officielle, en 2022 i d-yeffeɣ wagi. Mais tira, si zik, ad yiwen umdan deg-s, mačči ad ternuḍ ad tḥefḍeḍ ciṭṭaḥ, ad d-tafeḍ iman-ik bien. Parce que le don weḥd-s ne suffit pas. Donc, ilaq amdan ad ixdem, ilaq ad ifuṛ. C'est ça. Tanemmirt-nnek. Win yettarun, ur iḥebbes ara tira. Xas ur d-yessufuɣ ara, mais toujours ad yaru. Axxam ad yaru. C'est un moyen de, c'est un remède, en fait. Ad tili tira tura, bien sûr. Ah oui, tanemmirt. Tamaziɣt ilaq ad tettwaru. Ah, afud igerrzen. Tanemmirt. Ha? Ur d-nessenɛat ara acu ur d-newwi ara.